Juulli pilluaritsi. I'd like to say a very, very Merry Christmas and a Happy New Year to everyone in Greenland. Kujataata Radioaninngaanniit sulisut tamaasa sinnerlugit Kalaallit Inuit tamaviisa juullimik pilluaqquarput. Nunatsinni tamarmik juullimik ukiortaasumik pilluaqquarput tamarmik Ivaqqaminngaanniit. Taava aamma Nattap ataataa angajoorai. Taava illit aamma Maniitsumut tamavimmik. Aap, juulleriartornerani Aatukkut pulaarpagut. Aatu, ukiut 60 sinnerlugit tassa vaatiliugusi? Tassami Alluitsup Paani meeraasimavagut. Taava ataaseq niuertorusiigama Alluitsup Paani niuertorusiinikuugama. Taava 1934 toqummat tassa piareersartariaqarpugut nuuffissaat. Maariu tassa savaatillit ilinniarnikoq ilagissallugu tappavunga. Anaanakkut nuuttussaagami. Uanga taamani efterskoliartussaallunga tassa. Suli aalajangillugu qimallugit maanngarpunga. Taava oktoberip aallaqqaataani pulasimapput. 1934. Ukiorpassuit tassa najorparput. Aamma nuanneqaaq asimi inniulluni aamma suna suliassaq tamarmi amigaataanngilaq sulerusulluni. Tassa 1936 aatsaat uanga efterskolemi ukiut marluk manna meeraareerlunga tikippakka. Aap, tassa ilinniagaqarlutit efterskolemi. Aap. Atuarutta. Nuanneqaaq aamma tamaani ukiut marluk illit. Kisianni massakkut taamanikkut angallat nalinginnaannginnamik. Tassa september aallartileraangat avannamut. Aatsaat juunimi tassa soraarluta iluit tikeqqittarparput. Allagaanartugut atasseqartarpugut. Ajunngilaq aamma. Taamatut aallariarfeqarluni. Aap. Savaatilimmut nuliaallutit illit aamma assassungaatsiarsimasaatit tassa qasuersaalinngikkallarassi. Ja, ilaana. Aamma tassa oqaannarsinnaavunga. Aamma tassa qallummiunut nooqqaarama uannillunga. Tassa tamaviisa maaji aallartimalersorlu kippartarput. Puisillu suna tamaat ilikkaraluarpakka, poorutsinera tamaviisa nikkuliarpassuit. Tamaasa ilikkarlugit. Taassuma kina tassa savaati. Taava Maariamik kingorna pigakku. Itsiavillunga pisarpunga. Kisianni tassa savanna aamma pisinnaalluarallarama savanna. Ungusassinni oqalipputa aallassalluta tikinni avannamukariarnissaanut sianigilaaqullu. Meeqqat ilagalugit. Tassa tikkuupput taakku aalassarsimapput. Taamatut ingerlavugut. Massakkut eqqarsaatigatta ila Susanatali juullip tungersuai massakkut kisianni oqaannarsinnaavunga ullut siviagut. Aap, siviarupput. Sivia, uninngaarta sivikit tassami naatsorsuuttarpoq. Siortuumik meerannguatsikkut tammartut. Tamaviisa kisianni juullimi kamittaartut. Tassa juulleriartornerani Piareersaatigisartakkasi tamakkua. Tassami savaatilittut. Ja, savaatilittut. Tassa angutit ikiortariaqarneq suaalaasap saneerannguatsinni isaatitsilersimagit uani aallarfissaat paarissavassi. Tassa tassanngorlugu. Tassa paarseqataasarpusi. Tassa aallariarfissaani ungussumik nikorfisarpugut. Nipi annaat, ha, ha, ulikkaarnuku. Aatu, tassa savaatilittut ingerlagallaravit, qanoq amerlatigisunut savaateqarpit? Tassa uanga amerlanerpaaffimmini 250-inngortilleqarpoq uanga. Taamani aamma tassa saniatigut aalisarniartarluta pisaratta. Aalisagaqarallarmat. Tassa aamma makku tamarmik ineqanngikkallarmata qallumi ilagikkut Kujallaq. Tassa taakkuinnaat nunaqarfiit imminnut. Ilagikkut tungaanut ingerlallutik. Tassa akuttugallarmata. Akuttugallarmata. Aasaq kingusinnerusukkut innissortarput tassa taamaalillutik. Angalasaqaagut. Uanga aamma tassa ukiumut arlaliarlunga ilaanni ilatikiliartarpunga alliarsigaangama ataatsimiinnissaq pillugu ilagorusukkaluarluta. Tassa savaatillit peqatigiit aallarnersornissaat siuneratugut. Tassa ilissi aallarniisuuvusi? Tassa aallarniisuuvugut. Aasaq ukiut 50-inngorparput. Kakkammik. Aajuna uani tunniussaat. 50-iinerani. Tassa massakkut juulleriartortorsuugami, ullukinnermi taanna allaagaluarpoq tassami ullukinnersiornerit tamakkua aamma ilissi ileqqussineq ilaappat? Imannarujussuaq uagutsinnut soorlu saqqummiunniarput. Ammasumik kikkaangat malunnartoqaaq arnaa una Aqqalu qanitartinnut arnaa. Pingaartitsisaqaaq taanna ikimatitsilluni pisarami nuannertaqaaq. Tassa aamma qallumiit. Taamaappoq qallumiit ilaanni uagut tassa taamaattumik aamma saqqummilaartarpugut. Ikimatitsisaqaaq. Tassa ullukinneq, qaangiuttorlu. Tassa. Juulli tullinnguuttarpoq. Ja, tassa. Qanoq ileqqulersuuteqarpisi juullit eqqarsaatigalugu? Juullikkunni. Ja. Juullikkunni tassa ukiut siulliit illuinnarmi naalagiartarpugut atugaasumik taamanikkut ajoqarpoq ukua Paliitak makku angutaa. Ukiut immaqa arfinissamut taamanikkut ajoqiuvoq. Siuneratuumik naalagiarnerluni ajorpugut. Taakku nalliutiginngikkallarmata. Juullisiortarnerput nuannertaqaaq. Eqqissinertaqaaq. Attarmik tamarmik. Puiaassaanngitsumik taava oqartarpunga. Pisarami. Soorlumi uanga juullisiortartut aamma taanna angajoqqaavik pingaaruteqartoqaaq. Kisianni tassa qallumiunut pigaanni 20-nik ukioqalerlunga uanga. Attarmut puitaat attarmut juullikkunni. Nunaqqatigiit tamarmik. Orpiliariartukaasarput. Naa, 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 orpiliariartoqquneqarput. Taava kafsuullat tassa, kafseriartoqqulluta. Tassa taamaakkami taanna puiassaanngilaq. Nuannertarnaq. Tassa meeqqat aamma juullimi soorunami orpiliuttarpasi. Tassami. Ilaana. Naarissaasarput. Tassami ukiut siulliit kakillernik orpiliuttarparput. Taanna nunaqqatigiit taamaalillutik naarissaasarput tassa orpiliariartorlutik illit taakku tamaasa taamaalillutik. Nuanneq. Tassa nuannertarsimassaaq. Ilaana. Ima ukioq naallugu savaatisi kisiisa inooqatigisutut periarlugit. Tassa. Juullikkunni ataatsimualaaqatigiittarneq taanna. Tassa. Puiagassaagala nuannertarnera. Kinguaasi aalaaluttuinnarsuusimassappummi. Tassa taamanikkut taama. Taamanikkut 30 angullugit ineqarpoq qallumiit. Meeqqat amerlanermik. Meeqqat. Taava oqartarpunga uinillunga inuusutaanni tappunga kingorna. Massakkut qallumiinniittugut tassa. Inuusutaanni tappunga kingorna. Taavalu uanga aamma qiterngaagilerlunga taamanikkut. Taava uuma pulattakka massakkut tamaaniippoq aamma taanna arnaa pulattak. Tamaaniippoq. Taamaalilluni attarmut meerarpassuaq siisarput. Attarmoorlutik ingerlakaasarigamik. Pingaartumik pujortuaqqamik Ammassivimminngaanniit niuerniarluta tikilerput. Uagut alligatta illorput. Taava alliga. Tassanngaanniit meeqqat aggaasarput tassa tamarmik attarmut. Nipaa naalaartara. Nippat pujortuaraariarlutik aniakkaasarput. Makulu meeqqat. Makulu meeqqat. Taamanikkulu pujortuaraarlutik. Amukakkaasarput tassa taama nuannertigiga. Aatu oqaatigivat tassa, tassami palaseqanngilasimi qallimiuni. Juulli evangeliua tassa meeqqanut ingerlateqqittarparsimi. Ukiut kingulliit uanga atuakkatut. Ukiut 10 aavit. Sulisimavunga taamaalilluni meeqqat oqaluffeqaleriaratta. Taamaalilluni sullissimavakka. Qujassaqaat, nuannarisaqaat. Tassami Jens Jørgen palasigallarmat alliutimi. Nalliut nalaani pinngitsoornut takkuttarpugut. Qujanartaqaaq. Sapiitsussaqaaq ataatsimut nunakkorpiaani aamma qallimiunukarnikuuvoq. Aa, assaa. Tassa taama. Naalagiartitsiartorluni. Immaqa aqqulluni. Tassami ukiut siulliit angallit amuneqartarami. Pujortuaqqat sikinnialersorlu. Taamaalilluni aqqullutsikkaangat uanga juullip tungaani juullip siuninnguatut tassa nunakkut alluippaat niuerniartarpugut. Ukiumi ilaanni arlaleriarluni tunniuteqartarpugut. Kisianni tassa amerlanerusut ukiakkut tassami pissarsiariartartut qumaatinnerusunik assartugassaqarneq ajorpugut. Qujanartaqaaq taanna. Aa, tassa ukiorparujorujorujussuit taamatut qallimiuni inooreerlusi aamma massakkut Qaqortumi utoqqalivusi, qasuersaarsinnaanngorlusi. Ila. Tassa taanna siunertarigatsigu ukiut 60 angullugit qallimiunaareeratta aamma utoqqanngorluta iluamik saarniarsinnaajunnaarlunga uanga. Eqqissinnarnerit tikikkatsigu illoqarfimmi pilluta aamma nakorsaq qanillillugu. Tarittaarnernissamut tamaanga nuunniutigisimavoq. Iluatsillugu ortuk arnarpoq. Tassa ilumut uunga qanittunnguamik nunasitsissaariarmat. Nunassariarmat. Taamaalilluta illoqarfimmi tassa noqqaanerput. Naammassigaarput. Illoqarfimmiunngornikuuvoq. Aallaqqaammut ippinngiatornalaartarsimassaaq. Ippinngiatornarpoq kia suliassarparujussuit. Tassanngaanniit attugassariunnaarlugit. Tassami. Oqartarpunga uanga tassa. Qujalluta naamikuugatsigu. Qujalluta qimakkatsigu tassa taanna uagutsinnut taama. Oqumaatinngilaq. Taamatut iniiffialaarluni. Eqqaasarparput qujalluta. Aa. Taava tassa kinguaassi massakkut, ingerlatarsi, ingerlaqartaqaaq. Ingerlappaat. Ingerlappaat tamakku ilaqutariittaqaaq. Ilaquttarpassuit tamaani siammarsimapput. Qeqertaasumi. Tamarmik savaatiliorrallutik. Ilaqutariinnangajaluarput immaqa. Qanoq? Ilaqutariinnangajaluarput. Qorsorsuarmi, Kangerluarsuarmi, Kimertarmi taakku. Ilai Kujallermi. Qorsorsuarmi. Tassalummi. Kakkammi. Tassami. Kinguaassisarlusi amerliartoritsi. Taama ilaqutariipput taamaalilluta siammarluta. Aa, ja, ja. Kingulliit tassa taamatut ingerlaveqarami qujanaqaaq. Tassami uaqartarpoq. Ila qujanaqaaq. Nersortaateqarlutik pigami nuanneqaaq. Uanga tassa meeraanitsinninngaanniit nersortaateqarnivikka taanna 1970-imi tassa nungutsipparput anaana toqummat. Aamma tassa nersortaateqarlutik nunguttaarivaat taamanikkut qassiarsimattaas taqqamani. Tassa uanga anaana ajartinnagu nungutsinniarnagit tassa toqummaat nungutsippakka. Anaana mikisuaraalluni arnaarinikuusimagami nersortaat imuannaanit toqortuulluni. Toqortuulluni annerusumik taamaammat amigaateqarnani tassa utoqqarsuunngorluni. Aatsaat. Ilissi tassa utoqqaagaluaqalusi aalaaluttuinnaavusi. Tassami. 80 sinnerpasi tamassi. Taamaappoq una. 83 una. Ukiaqarpoq. Uanga 82 ornippakka. Marsimi. Aap. 82-inngussuakka. Qujanartumik timitigut peqqikkatta tassa nukeqaatigaarput immaqa. Aamma kinguaasi. Tassami. Nukittoqutigalugu oqarpusi. Taamaavippoq. Aappaa. Pitsorlukkaluaqaagut niutiguunnut. Kisianni uanga anniarineq ajorimajarpara. Ja, ja. Suleqatittarpusi? Tassa. Naa. Uanga oqarpunga. Isikkat ikaffaramigit, 3 centimeter portiua illuatungaa. Naalisimanermut. Naaliorterami. Taamaammat. Sunaaffa. Pisariaqarlunga oqarpunga. Taamaammat arlaannik immaqa avalakkaluartissapput. Aap, tassa sivikikkaluamik maani pulaarsimanitsinni imaallaat oqalunngusiassarsivunga ilissinninngaanniit. Juullisiorluakutsoornissassinnik kissaappassi ukiumullu nutaamut iserluarisi. Qujanaq. Qujan. Ja. Juullimi pilluaritsi. Kæru landsmenn nær og fjær, við óskum ykkur gleðilegra jóla og farsæls komandi árs og ásts og friðar til ykkar og fjölskyldna ykkar. Kær kveðja hér frá Qaqortoq, Hvítanesi, bless. Kujataami nutaami juullimi ukiortaasumik tamassi pilluaritsi. Jeg vil godt have lov at ønske alle i hele Grønland en rigtig glædelig jul og godt nytår fra Lise i Qaqortoq. Nunatsinniit sinerissatsinniit tamassi juullimi ukiortaasumik pilluaritsi. Nunatsinniit Kalaallit Nunaameeqatigiit kalaallit tamaasa juullimi ukiortaasumik pilluaqquarpugut. Joyeux Noël. Bonne nouvelle année. D'accord. Kalaaleqatigiit juullimi tamassi pilluaritsi. Savaqatitit juullimi pilluaqqulaarniakkit. Ila. Ukiut manna aallartippunga ilinniarlunga. Qanoq ilillutit aalajangeravit savaatilinngorniarniarlutit? Tassa meeraallunga tassa ima tassami peroriartorama savaateqarfimmi. Taava tassa nuannarisimavunga. Tassa kinguaariit arlallit immaqa savaatilikkormiuuvutit taamaalillutit. Ja. Juullilersorsuuvoq maannakkut, tassa maani Upernaviarsummi juullisiussamaarpit? Ja, tassa uanga maannakkut Upernaviarsummi juullisiussuunga. Kisianni ukiortaaseriartorsuunga angerlarlunga. Sumiikkami ilaquttatit? Anisartuuni. Taava imaat qaqugu naammassiumaarpit ilinniarninni? Tassa firemi. Firemi naammassissaasuunga. Taava tassa siunissaq takorloorpat nammineq nunaateqarlutit, savaateqarlutit, ingerlalerumaarlutit. Ja, tassa taama takorluuivugut. Maaniinnerit qanoq igiviuk? Ajunngilaq, nuannerpoq. Suliassartaqarnarsimassaaq aamma ilinniarnerup saniatigut. Ja, tassa suliassaqarusaaginnangajavittarpoq. Maannakkut aamma nuliartitsigatta suliassaqarusaaginnangajavittarpoq. Juullisiorluarniarina. Ja, qujanaq. Aamma illit tassa savaatinngorniaavutit? Ja, ja, tassa tamakku. Aamma illit savaatilinnut kinguaajugavit? Ja, tassa kisianni peernikuuvunga. Taava tassa ilinnut nalunaasimaqaaq siunissaq illit qanoq atorumaarnerit? Ja, tassa taamaappoq. Taava sumi nunasissanerlutit naammassiguit, ilinniarlutit naammassiguit takorloorpiuk? Kiatsiiniusimaarpunga uanga. Tassa angajoqqaami nunaanni kingornuttusuasama. Tassa immaqa utoqqalippata illit ingerlatitseqqiinnartussanngorlutit piareersarputit. Tassa aamma kiatsiiqqimmat sapippajarakku, peroriartorfiginikuugarakku. Savanukua massakkut nuliartileruttorisi. Sooq piffissami matumanerpiaq nuliassappat? Tassa upernaaq imaatinnerusarpoq. Upernaaq silakiitilernerani erninnialertarneq taava imaat, savat taartalernerani nuliartikkusunnerutartarami. Tamakku. Imaat, qanoq amerlatigisut angajoqqaat savaateqarpat? Immaqa 500 missaaniippoq. Taava illit kisivit ingerlatitseqqittussatut piareersarpit imaluunniit qatannguteqarpa aamma savaatilinngorniassamaartunik, savaatilinnilluunniit? Tassa qatanngutaq angajugaq savaatiliigoq, taava massakkut piginneqatigaaq. Illuariullugu ilinniarnerit juullisiorluarinalu. Qujan. Jensi, illit aamma savaatilingorniaavutit? Ja. Qanoq? Aggustip aallaqqaataani. Taava tassa illit savaatilingorniassallutit aalajangernialeravit. Sooruna? Tassa meeraanikuugama savaatilinnut ikiuisarlunga. Taava siunnersorneqarnikuugaluarama aallartinniarnanga. Tassa savalerineq illit soqutigisarigakku? Ja. Imaanngikkaluarpoq siulitit savaateqartuummat taava aamma illit savaatilingorniartutit? Ja. Taava tassa ilinniarnerit aallartilaarpat? Ja, tassa massakkut ingerlarujoorlaalerpugut. Taava tassa 4-mi aamma illit naammassinissaq naatsorsuutigivat? Ja. Taava tassa savaatilissuanngorlutit immaqa kinguaariinnut taanna aallartitsisussanngussaat. Tassa immaqa taamaassinnaassajumaarpoq. Tassa aalajangikannereerpiuk siunissami sumi illit savaateqalerumaarnerlutit? Tassa eqqarsaatigisarpara arsiit eqqaanni savaatitaarniassallugu. Taava imaat, massakkut ilinniarnersi qanoq igiviuk? Ajunngilaq. Ilinniarneq ajunngilaq. Sumut juullisioriartussavit? Arsummi. Arsummiuuvutit? Ja. Aa, okay. Juullisiorluarniarina. Qujan. Kalaallit Nunatsinnitut tamassi juullimi pilluaritsi ukiortaasamilu pilluassarumaaritsi. Vi vil gerne ønske alle en glædelig jul og godt nytår. Juullimi ukiortaasamilu pilluaritsi. Hyvää joulua ja onnellista uutta vuotta. Tässä. Silarsuarmiaqatigut tamassi juullimi ukiortaami pilluaqquakka Kalaallit Nunaanni pingaartumik. Ukiumut taama silarsuarumaarpoq aamma. Silarsuarusoqaagut. Ja, så vil jeg ønske øllum í Føroyum eina gleðiliga jól og ein góðan nýggjár her frá Qaqortoq í Grønlandi. Qatanngutikka Maniitsumiittut Nuummiittullu. Juullisiornissaannik ukiortaamut illersornissaannik kissaatigit pilluaqqujumavakka. Pereersunik qujallunga. Ajunngitsorpassuarnik uani pinnittarnera pillugit. Juullimi pilluaritsi. Deseo a toda la gente que vive en Groenlandia, groenlandeses y daneses y mexicana, feliz Navidad y un próspero año nuevo. De la Clínica Dental de Qaqortoq. Nunaqqatigut tamaasa, sinerissamiittullu tamaasa juullimi pilluaqquagut, mersortarfimminngaanniit. Ukiortaamullu iserluaqqullugit tamaasa. Ajunngitsumik kissaallugit. Nunaqqatigut ukiortaasami juullimi tamassi pilluaqquassi. Knud Mikaelsen, Qaqortoq. Taava uagut tassa tamaanga 1952-imi Qaqortoq Kommuniani tamaanga qallimiinninngaanniit ilisarisimalerparput. Annerusumik oqaaseqanngaanniit taamaallaat Saarlormiut aamma juulliuqatigalugillu pilluaqquneqassapput aamma soorunami. Ullumikkut decembarip qulingat 2001-imi Uunartumiippugut juullimi inuulluaqqussutitsinnut ilanngullugu takutilaarniassagatsigu aamma ukiukkut ukiorissoruttornerani nalunnguartoqarsinnaasoq.